Voilà, assalamu alaikum chers téléspectateurs de Jama TV ko do men arta men hiwro fop mo be inde mum e yettore mum men labinano jodor don kamon TV chaque fois ka télé mon haray ko menenge mo wondi do ngandi aduna ko gikke la khara kadi ko sabu o do ngandi ko non haray DJ Billy hewti ka mun kala ka da wontide nder Sénégal kadi DJ Billy no hiwrade ma innama bienvenue ka nder émission ma waltata non souvent mi falete on faminde ko hondum addi waltata c'est juste andingol ma sifa ko bagada himi baaw men do kon fop mi haalay ko welno ko mettuno fop men wolay donc pour te dire que men wolay fo ndaru tun si wadi hanking hande men ngare men réclame fo ko wanno hanki kon ko du wadi si men inni waltata haray ko wadi don ko don e don kadi wawete wolde han e hino en 17h30 en fuddike émission men waltata tous les mercredis areno wadde do ka Jama TV onon e DJ Billy ka émission mon préféré émission waltata hande kadi do ngandi hiden e le 18 octobre haray mo beno salmina ka wontiri don inne bienvenue ka émission ma waltata parce que non hande kadi ko hande ko do men arata hakkille amen tajita Alpha Coiffeur, merci beaucoup à toi ray mi weltike fota wana seeda ko neddo kadi mo andintinda chaque fois mo wadande lan gikke mo wadande lan ko foti o yika ko mi yalti donc kanko jetti t-shirt on tungini lan e hin yaw mi sodi jettu borno da a waday émission photo do hande merci beaucoup Alpha Coiffeur donc do men arta men salmina wano moko baabe men jodibe nde sare madum jodoribe ciaego donc men inna be hare kadi ko sadi mabbe ko toli men hiwrike be men salminibe men landike be sino burori men landike be si tawi tanawo alaka mabbe menen tanawo alaga kadi men arta men torono wano walibe ka hôpital ji men innabe yo Allah immimbe ko be wali don bayden andi aduna welafi haray ko nawnare e cellal yaadi donc do men arta men inna kala wali do ko hôpital yo Allah yaltine ton e jan yalta kadi harada selli ken hota kama en andi enen fo cellal ara ko buri welde cellal donc du wadi chaque fois mi falete andinde jama yobe wadu doy aduna mabbe on ay ko enen tun enen himbe ben tun Allah okki yemmijo ko enen himbe ben tun Allah okki en daru goddum inne no laba sina dum ala goddum go ko darata goddum inna dum no laba donc don arten yetten joma men moƴƴa kala kadi mo andintinda hida wali ka prison ji ay meden torani ma yo Allah yaltine ka walda don parce que enen fo de ngandi toñabe no wodi toñube no wodi donc toute façon bay nyaawo ben enen fo de ngandi konto ko nyaawo on ko goto ko Allah wala do woni nyaawo on donc men toroto onon don fo yo waw yaltude hoton kamon si on hoti non kadi taw fuddito ko wanno don kon ha en naba don ton donc aray ko non yarata tous les mercredis den do e Jama TV ka émission men waltata non kono mi wolirani on non à chaque fois mo beyo andu kon no ni waltata yo andu ko weli kon fop waltata hay an wondo landarde on si tawi ndi defuda ndi no weli tun si modi maari nyama ndi fo ndi waltata donc merci beaucoup réalisateur jombe ngon himo wiye grand wuri gido jamaare kankadi mo salmina fota wana seeda kono mi wolirta non mi ni on aduna ko sabu lahara ko sabu ko dum woni si tawi hande grand wuri wawi en uditande o télé do enen fo fewten communauté guinéen wawen hollude communauté guinéen ko fewndi kon madum kala kadi ko andintinda communauté guinéen no fewndini dum enen wawen dum don jama on don ko non yarata haray ko do arten salminen wano jodorbe Pikine Thiaroye Colobane wano Medina hay goto mabbe accaka Aslem Fass hay goto accaka kala ka wawda jodode minni ma télé on do ha e Mbour kala ka wawda wonde womtirbe Tamba hay goto mabbe accaka donc hare onon fodo wiya ko sadi mon ko toli hare kadi be fuladuben ko mi andi be émission mabbe on fudditike waltata fudditike hare kono Master Sukuru ta yegitude yare yankadi ya andu émission ma on fuddike merci beaucoup ko do mi arta kadi mi salmina seedaɓe ɗo yen feƴƴu e clip ji men ɗin par ce que ɗen andi DJ Billy no wondi e artiste ɓe annintinda hiɓe jooɗi Sénégal ɗo hiɓe himude hiɓe wadde musique chaque fois ɓe yangade fi avancingol
guinéen donc hare ko ɗon kadi mi arta mi salmina wono wonamo kala NZ 224 dra m kankadi mo salmina fota fota wona seeɗa. Merci beaucoup à Star Petit Boy pay koy kadi ko elnitinɗa tous les dimanches koy ton e Alizé Night Club meɗen hiide meɗen recevoir des conseils ji ɗi. Merci beaucoup à vous, merci beaucoup aussi wonamo kala wono Bobdina ay wono manager men Ibou kankadi mo salmina fota fota wona seeɗa. mamen Chrissy aray joni mamen Chrissy PMD family bollal ji yow yàlla dafa jël lamset rek dugal ko say baaraam moo ma génnee fii xool leen wot bi bu baax kanko yaltini lan ɗo donc bollal ji merci beaucoup à toi kankadi mo basi ton e rue 11 angle 8 ka place Alpha Coiffeur. donc noon yarata tous les mercredis hara hiɗe wondi ɗo ka Jama TV min sa inni Jama tun télé on ko fi Jama on fop donc onon Jama wonɓe men darude ɓen ete onon kadi si tawi grand wuri tawdi tanan non joni numéro téléphone on kono sen daroyi clip goto en arto en udditay téléphone on par ce que hande lan fala wadde émission au top haray noon komi andintigo numéro on ɗo en yahu e clip goto taw si arten donc a waɗay tun 78 waɗa 116 waɗa 82 waɗa 38 nata en direct wawa yewtudude e DJ Billy si ɓuuri ɗo seeɗa ko noon yarata. merci beaucoup grand wuri merci beaucoup aussi à LG Fresh LG Fresh ko pay konko ganditinɗa kankadi himo wadde théâtre ji photo ɗi kaka cinéma woni gollude haray noon kankadi andi ɓayɗen andi mo be e ñalade mum LG Fresh kañum kadi no nodditi en le 11 novembre ton e ñani night club ka anniversaire makko donc LG Fresh inchallahu rabbi elan andi communauté guinéen on fo nottoma communauté sénégalais on fo nottoma ko pay konko ganditinɗa siku wattike ko yalti tun a hiyay mo tun anda oɗo andi min yon sika artiste o par ce que hay waɗay ɓe théâtre ɓen ko artiste ɓe donc sika artiste jo normalement artistiquement sa wattike tun jama on no dowa andude hino artiste jo on feƴƴi. donc LG Fresh inchallahu rabbi en jolindira rendez-vous le 11 novembre ton e ñani night club enen e LG Fresh mi hokkitira dédicace seeɗa si feƴƴe yahe ndaro en clip goto oɗo no wiye ma petite sœur tellement adoré jiw labakum photo kum min yo nanon no fanɗiri noon yawitortoɗamo imo wiye tu m'as la star merci beaucoup à toi kankadi mo salmina fota wona seeɗa nenala man dama la jël rek def la sama rak man dama la bëggal sama bopp merci beaucoup tu m'as la star maa ngi xaar sama vidéo nag merci beaucoup aussi maître Paté kadi ko coiffeur jo mandintinɗa kankadi o meeɗi rewde nde hoore ɗo ay ka mi meeɗi waɗirde ko fembi kon émission goto donc maître Paté kadi ko fembo jano mo andintinɗa himo wadde golle labaɗe merci beaucoup kunɗo noon ko bobo laba kum photo kum min andidiri depuis ne ɓi jiwun laba kum kadi himo wiye Marliyatou Bobo merci beaucoup Marliyatou Bobo min nima aduna ko gikke lahara kadi ko saabu ko ni yarata merci beaucoup aussi à mon petit DJ Adra merci beaucoup à toi payngal feetungal payngal kundara mi anda ko payngal maali voilà grand wuri si tawi moƴƴi e yahay ndaro ye wonamo kala kanko noon kamɓe kun jiw waɗay kun ɗo émission ko kamɓe wadde clip on awa ndaare clip on par ce que on clip ɗon mi critiquenomo e télé go mais hande ɗen Jama TV e wolay fi Jama TV anden fi Jama TV haray mi torike o mi jeeji on ndaaranelam o clip ɗo ka nder Jama TV en direct may
ko yon nangu moƴƴa onon e DJ Billy ka émission mo waltata. Donc merci beaucoup Tima la star vidéo bi yola ko may clip bi wanamo kala yaduma ndu wonani lan souci. Donc test kadi mo andintinɗa maɗum innayi message jiɗi andintinɗa 100% love. Merci beaucoup wanamo à chaque fois manager jo nodda la ngina lang he préparano tun DJ Billy préparano mene he accu amen gayna tun simen cippike ka plateau ma ɗon haya holta ko. Donc wontirɓe Medina ɓen surtout wono Pikine Thiaroye en fop kala ka guinéjo woni wontirde yontigi andu kanko e wanamo kala inchallahu rabbi neɓataɓe ara ɓe yaltinana en kadi clip mo andintinɗa sa heɗitike mo tun ha parce que min de ma part personnel mi yi taw photo ji ɗin seeɗa donc wanamo kala courage vous Tima yowyamo lol. Merci beaucoup Tima rek awdi si c'est bon awdi tan elan téléphone o waɗay tun 78 waɗon 116 waɗon 82 waɗon 38 ton en direct ka Jama TV min e mon wawe yewtude goɗɗi go min on émission mon ko ni yarata tous les mercredis tous les mercredis ala jourde wotere nde men sosata parce que ɗe balɗe to ɗo reni hari absence ji no woodi mais ɗin ɓurtade ɓadade ville on ko ɗum waɗi. Donc hari meɗen wakam men artiri Colobane pour ɓe andaɓe mais lança kadi on message ɗon haray ɗo wawi arde ha ka BRT on kun dogata ɗon tun noddon hay say ko ka numéro serveur ɗo noddu ɗon ɓe haalnayi on ko ɗo Jama TV wontiri. Donc merci beaucoup Ibrahima merci beaucoup le grand tailleur Ibrahima kankadi mo salmina fota wona seeɗa min ni on préparane anniversaire paygal ngal inchallah kankadi o aray ka plateau ɗo ɓurta feƴƴinde fi anniversaire makko nga le 11 novembre kanko LG Fresh. Donc merci beaucoup voilà Ibrahima le grand tailleur la boo xamante ne moom tamit lu mu ñëwul baaxul ko ñongo kankadi noon andi ko minata ko woɓɓe no heɓira no dennira mbuuɗi boutique oɗo noon ko mbuuɗi tailleur tigi o dennira Ibou le grand couturier. Merci beaucoup Ibou le grand tailleur kanko noon hiɗon andi ko on woni Ibrahima Africa Love. Merci beaucoup à toi. Donc à chaque fois mi ɓurtay on andintinde tun on waɗay 78 waɗon 116 waɗon 82 waɗon 38 naton en direct ka Jama TV ɗo waɗen émission mo andintinɗa ko lutteteɗo fillede ko noon yarata. Merci beaucoup voilà grand wuri nane gayni mi naalima ko ɗo mi uditirta mais bon joni a préparanoto lan après NG 224 Dra en Killa mon ami mon frère pay kon ko andintinɗa kadi kankadi o golli moƴƴa fi communauté guinéen on min nay noon o ɓurtay woni gollude fi culture guinéen on parce que kankadi préparation ji makko ɗin no arde ley kankadi min yewtinanen ka WhatsApp o nilan carrément DJ Billy doy rek inchallahu rabbi a hiyay clip ji ɗi men faala wadde ɗim parce que minen min arata tum min waɗa clip min faalete wadde clip ji ɗi andintinɗa hara si min waɗiɗi koye min ittu clip ji ɗin koɗi woni ɗo min naɓaɗi au niveau ko andintinɗa hen hara yimɓen kadi koyeɓe copie oɗon donc no yarata Dra en Killa. Merci beaucoup à toi an kadi mi weltanike ma fota wona seeɗa c'est mon ami mon frère Dra en Killa ko weldigal ngal andintinɗa neeɓi Zal. Merci beaucoup Zal kadi no salmina fota wona seeɗa LG Fresh jëlal sa téléphone nanga woote merci beaucoup komo sare kadi ko paygal ngal andintinɗa ngal wadde théâtre ji kirɗuɗi on ɗon hay holluma affiche on tun a kirɗede na ya vidéo ji ɗi. Merci beaucoup komo sare voilà. Merci beaucoup aussi Tima sama rakka sama doomu nday ak bëgg yaayam nee na ma man dama bëgg sama yaay sama fan su boobu. Merci beaucoup Tima donc xam naa ni yow tamit yaa ngi si sa kanamu écran di ma seetaan aray voilà wano keso Mariama keso kadi no salmina fota wana seeɗa himo jooɗi ton e rue 19 o nilan DJ Billy ta hawju vidéo ma on aray. Donc merci beaucoup keso lan habbi vidéo. Donc mi wolani on ƴettay téléphone mo waɗon 78 waɗon 116 waɗon 82 waɗon 38 naton en direct dude voilà wono objectif jiɗi marɗon maɗum kala ko falɗon déclarude maɗum kala mo andintinɗon hannde onon e makko ɗum hiɗidiri ɗon faala lansude message um seeɗa entre mon hara andi woɓɓe no wawi hiɗu woɓɓe no wawi wondude e jimum hara jimum téléphone nene mum o yewtirta joni inande message aray tun ka appel ɗo min mi feƴƴinay message on kankadi o ndara ka écran o anda carrément hi ko Alpha Amadou woni woldude e Mariama ma ɗum ko yama gëna xam. Donc voilà si tawi moƴƴi grand wuri e yahay ndaroyen NG 224 ɓayɗen andi kamɓe kadi ko pay koy anditinɗa koye wadde golle laɓaɗe ka culture guinéen may ndaroyen NG 224 arte.
Elle est chic, elle est posée, couleur chocolatée. Et ma booty hey Beyoncé. Come on, baby, walk a trouble, me son in the tail, tremble, me one on the paparazzi. What a stamp shot, TikTok et vidéo. J'aime la façon dont tu shake. J'aime quand on voir quand tu whine. Et sors pas avec le mec qui ne prenne pas du wine. But me wanna get this girl that be long time. Hello, so sexy, on perfect body. That's why me wanna get this girl tonight. Yeah, tonight. Oh, mais c'est la meuf, elle a trop de problèmes. Oui, je l'aime. Pour me, on a aucun problème. Oh, je l'aime. Pour moi, on a aucun problème. Mais je l'aime. Mais je t'aime. Mais je t'aime. La meuf, elle a trop de problèmes. Oui, je l'aime. Pour me, on a aucun problème. Oh, je l'aime. Pour moi, on a aucun problème. Mais je t'aime. Mais je l'aime. Mais je t'aime. Mais non, il a de bungara. Bungara. Lega, matita, mai kai. Rula, ki te kai. Yaru, dai, parfum, ura. C'est la villa, bamo. Ai, moye, batano, fala. Lolita, ti ores mi corazón. Zolina, oh my bella Maria. Aruare la fiesta. Dainota, si ven ahí, aquila. La meuf, elle a trop de problèmes. Oui, je l'aime. Pour me, on a aucun problème. Oh, je l'aime. Pour moi, on a aucun problème. Mais je l'aime. Mais je t'aime. Mais je t'aime. La meuf, elle a trop de problèmes. Oui, je l'aime. Pour me, on a aucun problème. Oh, je l'aime. Pour moi, on a aucun problème. Mais je t'aime. Mais je l'aime. Mais je t'aime. Malaba mofoti, naruma moja. Simo foti, simo huti amosai. Kata becele care furma de resto. La même chose 7 jours, oui, ça rentre. Carré ou da wo fono hello filma. Gida yo. Problem, je m'en fous. Que Instagram, WhatsApp, ko antu. Ko fala da WhatsApp, pa mi taje itu. Arda burani l'enfanta. Mi podi stavo marijuana. Ai si be fala. Jamais il me m'aima. Hey, don't stop, baby. Pousse ça comme ça, j'ai envie. Hey, n'écoute pas, t'es envie. Derrière nous, c'est écrit. C'est à la vie, à la muerte. La meuf, elle a trop de problèmes. Oui, je l'aime. Pour me, on a aucun problème. Oh, je l'aime. Pour moi, on a aucun problème. Mais je l'aime. Mais je t'aime. Mais je t'aime. La meuf, elle a trop de problèmes. Oui, je l'aime. Pour me, on a aucun problème. Oh, je l'aime. Pour moi, on a aucun problème. Mais je t'aime. Mais je l'aime. Mais je t'aime. Yes, voilà, endari NG 224 ka rewɗa o ko probléme ɗum ɗon noon hiɗe gandi enen fof ko gari watta ɗum ma ɗum ucci foti fewti foli en sifa ɓe gen aray ko ɓen watta sifa ɗimpiji ka rewɗa o aray ko probléme donc signé MG 224 ko payle ɗe andintinɗa kadi hande e wawa inde naaɓe nouveauté ɓe surtout ka culture guiné aray kamɓe kadi hande woɗi koɓe hikkani culture guiné on donc sa daari sa heɗitike son ji ɗin taw son on taw sa heɗitike mo ko jonnotama kon tawa taw e carrément ouais c'est bien travaillé donc merci beaucoup Dra en Killer mo weltana photo wona seeɗa golle ɗe labama photo wona seeɗa merci beaucoup le fans club Boubacar Horea kamɓe kadi hiɓe salmina photo wona seeɗa merci beaucoup Eva depuis rue 15 ans kankadi mo salmina photo wona seeɗa himo inna bienvenue ka émission makko waltata donc mi haalni on ƴette téléphone ji mon ɗi waɗon 78 waɗon 116 waɗon 82 waɗon 38 naton en direct wawin waddude émission on donc merci beaucoup aussi Mariama Timbi jiwum hajja binta laali kum kankadi mo salmina photo wona seeɗa donc ɗo gandi on ɗon kadi fewndo haray
himo tawa ka concert ji wono Ousmane Pay ko ngen. Donc merci beaucoup merci beaucoup are kangadi mo salmina photo wona seeɗa. Merci beaucoup Wheezy Boy Wheezy Boy are noon o mercredi wonɗo arde ɗo en no gasa en heɓay invité comme Saviola Senta l'ancien manager de King Joe donc voilà ɓayde gandi piiji ɗin fof no duwa wonde kene koko mi haalni on kon tout waltata. Voilà Elzo Oditi kankadi mo salmina fota wona seeɗa. Salimatu kadi no salmina fota. DJ Azaya merci beaucoup DJ Azaya an kan noon mi aroya e clip ma on ɓayda andi an ko Azaya wartama. Mr Zal Sissa Bëgga Sissa, merci beaucoup à toi merci beaucoup aussi Omar Ba kadi no salmina fota wona seeɗa. Voilà, elle s'appelle Fatima, elle aussi, c'est une fille que j'adore beaucoup. Aray ankadi bienvenue ka émission ma waltata do mini on ko ni yarata tous les mercredis à partir de 17h30 jusqu'à 18h30 haray ko non émission woni dogirde. Voilà, haray dum non ko do woni wadde ka Jama TV do. Merci beaucoup aussi à Aïcha rue 19 kankadi mo salmina fota wona seeda. Aïcha rue 19 meden habbi vidéo Voilà, ma petite sœur Mariama Djeloba kambe kadi benno fono préparanade anniversaire DJ Billion donc mi halani on cas DJ Billion c'est trop simple kono wata c'est juste si tu as eu des DJ Billy a jeté ton téléphone ma on wada vidéo on to soku coucou je vous donne rendez-vous le 10 février pour l'anniversaire de DJ Billy envoyé na lanka page en WhatsApp are non are mi weltori photo wana seeda. Quant à WhatsApp ngon kadi a waɗay tun 70 waɗa 925 waɗa 62 waɗa 75 925 waɗa 62 waɗa 75. Donc are non kadi anniversaire on taw yeggitu ko Jama TV woni organise de anniversaire on kamɓe woni mo couvrirude. Donc non yarata min nima ka gollata o tun hi ɗon hiɗidiri ko non yarata. Zé Mali goto gaynay, merci beaucoup à toi. Merci beaucoup aussi bébé Géna, la petite sœur de Vivi. Merci beaucoup à toi. Merci beaucoup aussi mon bébé d'amour, Imoui Hassanatou la star. Merci beaucoup à toi. Merci beaucoup aussi la marraine d'autrefois au anniversaire fait du Imoui déjà la star depuis rue 6 angle 3 Madou rue 3 angle 6. Donc quand dit mo salmina photo wana c'est mignon. Ko maren jo yondo maren himo fandi ha kono ko dabbo mo diwaka. Merci beaucoup Diza da salmina photo wona seeda min si tawi no jiwoy koy fo no wawno ma hare no mi hebi ko wala ni lam billahi da wala no langoya. Merci beaucoup à toi donc merci beaucoup aussi Mr Zal Sissa ñaata yon nga bëgg mu jàll langiide kadi réaction ji ɗin ka Facebook min ara e mon joni merci beaucoup onon wonɓe wadde réaction ji mon ɗin ka Facebook fo ara onon fo ɗon salmina. Merci beaucoup aussi à DJ Aya au dimanche aroɗo arto woni anniversaire DJ Aya on ɗum ko le 29 octobre. Donc ara ɗum noon kadi ko teddungal e mon no wadde ton e Alizé Club hiɗon andi noon kadi tous les dimanches ɗen ton e Alizé Club. Voilà, grand wuri a préparé notre langue star petit boy en attendant mi wara be lutuɓe ɗo. Donc merci beaucoup aussi à Marliatou kankadi mo salmina photo voilà. Hadiyatou aussi ankada salmina photo mais weltike moƴƴa Hadiyatou tamit xam nga ni xale bu doj la. Merci beaucoup Khadijatou jërëjëf ni nga seddalee sama xol yàlla na ma yàlla attex yow ñëw. Merci beaucoup aussi Hasanatou depuis rue 25 kankadi mo salmina photo wona seeɗa ko neɗɗo wandintinɗa kankadi ko neɗɗo am moƴƴo mo andinɗa kala ko heewi DJ Billy no waɗa tun haray mo hawjiri donc merci beaucoup aussi mi fa Soulard haray kamɓe kadi hiɗon andi mari rendez-vous le 31 décembre ton et Arsenal de la Marine kamɓe kadi haray ko teddungal commune on faut Mr Pobom haray ankada salmina photo wana seeɗa. Merci beaucoup aussi Bassirou Bari Payngal Bantingel goto gaynay. Merci beaucoup Bassirou Bari may ndaro yen star petit boy sen arti may kadi e woɓɓe go naɗo en clip jigo may ndaro yen star petit boy are.
kadi bon ko groupe mo wandina koko mi wolta kon tun hande si Medina musique surtout musique guinéen Medina sino avant de haray kamɓe kadi yiɓe waɗi koyngal e mum donc merci beaucoup Star Petit Boy lay moni ha kankadi mo salmina fota depuis la Guinée Conakry voilà hassala boy ha hassala moni kadi no salmina fota wona seeɗa donc ko ni yarata haray tous les mercredis ɗen ɗo wataw yeggitu koyon nanggu moƴƴa ka nder hoore mon tous les mercredis à partir de 17h30 ka émission mon waltata donc haray kat ɗo wawi ƴettude toujours téléphone ji mon ɗi waɗon 78 waɗon 116 waɗon 82 waɗon 38 naton en direct mi répété kay waɗay 77 18 waɗon 106 waɗon 82 waɗon 38 naton en direct wawon yewtude e DJ Billy wawi waddude émission on donc voilà hino ɗo yiɗen e 17h59 neɓata haray noon koyo jama on natu kadi merci beaucoup Oumou kadi no salmina fota wana seeɗa Oumou merci beaucoup Ramses voilà merci beaucoup Ramses an kadi a salmina fota wana seeɗa min on joni e yahay ka Facebook kadi wawen daroyde commentaire ji ɗin toon wawen ɓe salminde kamɓe kadi donc bollalji merci beaucoup à toi bollalji ara an kadi a salmina fota wana seeɗa donc koko min ni on kon tun hino ɗo pay koye annitinɗa hikoye wadde musique ji labaɗi hande sa yi qualité musique ji ɗi moni wadde ɗin anday carrément ko DJ Billy e artiste ɓe ɓen Dakar Sénégal kala ko wawɗa wontirde e Sénégal ko kanko e maɓɓe wondi par ce que koko ɓennata kon animateur jo maɗum DJ jo wawata yaade ɓawo artiste jo on kadi wawata yaade ɓawo animateur jo on donc c'est pour cela mi invité on fop argol wadda e DJ Billy plateau ɗo ka Jama TV parce que ɗen andi c'est très important pour les artistes surtout non hara ko jama mo aninte artiste be anitinda be wadi clip ji surtout hara ko kesi argol feƴƴina promotion mabɓe on fof no dagui ka émission DJ Billy ɗo tous les mercredis merci beaucoup Ozil depuis France ɓe France ɓe yeggitaka aray onon kadi ɗon salmina fota wana seeɗa merci beaucoup Ozil woni lan DJ Billy wowlu ko falɗa o mi sooda mi adda merci beaucoup lan hiwroɓe nguma Mariama kankadi mo salmina fota wana seeɗa l'ancien président FIK Ozil kankadi mo salmina merci beaucoup Alpha One kadi no salmina fota wana seeɗa merci beaucoup Omar Ba kankadi o yeggitaka donc mi halni on ko ni yarata haray tous les mercredis ɗe wondi ɗo ka Jama TV ka émission ji mon surtout émission waltata fi andigolon tun kala ko waɗi kasare ɗo ko kut e yaltinay ɗo haray ɓayɗen andi hi Jama TV ala ɗo sina fi culture guiné on sina fi pusugol artiste ɓe basiɓe ɗo e Sénégal ɓen maɗum basiɓe nokkugo kadi haray ɓe fop ɓe invite à suivre gol Jama TV maɗum arugol waɗa promotion ji maɓɓe ɗin ka Jama TV ɗo par ce que ɗen andi hande si goɗɗum feƴƴe si goɗɗum heɓay dole kasare ɗo ko be hewta Jama TV haray ko noon yarata voilà Sow Abdourahmane kadi no salmina woni lan celui frère merci beaucoup Ba Amadou kadi no salmina fota wana seeɗa merci beaucoup Ba Amadou an kadi a yeggitaka voilà woko bari paykun mo nene kan kadi mo salmina fota wana seeɗa Elas Diallo kadi mo salmina o yeggitaka haray meɗen yiide message ɗi merci beaucoup à Marli à toi Oumar Liatou an kadi a salmina fota wana seeɗa oɗo kadi no wiye Saliou kadi no salmina fota wana seeɗa voilà ko noon yarata ka émission ɗo ɓeɗo ka Facebook ɓe woni haray la reni réaction ji ɗi merci beaucoup à vous haray onon kadi ɗon salmina fota ka Facebook ɗo mais ginna on ɓurte ɓeydude sur partage on kadi lien on partage on mo moƴƴa partage on émission on ha ko ni yarata voilà grand wuri si tawi moƴƴi a essayanay lan après addangol lan Aissa Kindi a question on wawe mo okkude Marliya Diallo kankadi mo weltana fota wana seeɗa ɓayɗon andi kankadi innayi on wo danejo ko honɗum ɗum ko lekki jangol aray kankadi ko lekki jangol yonugol merci beaucoup Marliyatou jiwol laba kon fotugum kankadi mo salmina fota wana seeɗa mayi daro en Aissa Kindi on si tawi moƴƴi yahen ka Marliyatou bobo si tawi grand wuri moƴƴi adana lan Aissa Kindi on jonne mo Marliyatou bobo
kuɗemo Marliyatou Diallo kankadi himo salmina fota wona seeɗa Marliyatou ɗum ɗon ko an jeeyi hiɗa wawi bungude ka donc voilà merci beaucoup aussi Mamadou Bari ari joni ley ton DJ cool merci beaucoup Mamadou Bari kankadi himo inna bienvenue ka émission makko waltata donc koko min innata on tun kon ƴette téléphone mo ngo waɗon 78 waɗon 116 waɗon 82 waɗon 38 naton en direct wawo yewtudude e DJ Billy e o émission men waltata ɗo par ce que ɗen andi en exclusivité en daari joni Aïcha Kindi voilà jiwo kadi mo anina hi voilà depuis o fuɗɗi hande hoore makko déjà affaire ji ɗi no yaade nice cool fan donc haray kankadi himo inna bon kon mo Marliyatou Diallo jalaka merci beaucoup Marli haray kankadi mo salmina foto wona seeɗa ko jiwo mo anintinɗa hi mo wadde golle labaɗe LG Fresh waaw LG Fresh defal différence donc LG Fresh kadi koko mi haalni on kon tum himo wadde anniversaire makko ɗum ko le 11 novembre ɗum ko ñani night club watta LG Fresh haray kankadi himo salmina foto wona seeɗa donc kanka e wawa mo heɓude ka plateau ɗo no gasa neɓata merci beaucoup réaction ji ɗin sikkumi ka Facebook fo onon on nani inde mon donc aray onon kadi hiɗon inna tous les mercredis ko yon kalu émission mo gon ka Jama TV ɗo mi ɓurta on noon inude yon partage kadi émission partage on mo ka page ji mon Facebook hara émission ɓurta tout yaade donc no yarata merci beaucoup aussi merci beaucoup Ismaïla doomu cak voilà Ismaïla Jakarta men yow nag da ngay accident rek li ngay accident seeɗa kanko komi fokkito ene lan DJ Billy yeegal jarol ngay fay andi tum ɓayɗon andi aduna on ko ni yaari quoi no woodi yimɓe ɓe anintinɗa ɓe yiyete tum ɓe hiɗama donc merci beaucoup Wizi merci beaucoup aray an kadi a salmina Don Ba haɓetake an kadi a yeggitaka hande wotere merci beaucoup jango ummawa ɗum ko rue 19 angle 10 to ɓe woni ɓe salmina fota wona seeɗa kañum e ginne ko Mouhamadou Gando Ba kamɓe kadi ɓe salmina fota wono surtout noon ɓurɓe wonde ɓawan ɓen e duñugol lan inalan yaw ɗum hiɗon andi ko mo ɓe jambitata baaɓe mum kono ko baaɓe ga woni wadde ɗum noon donc aray kamɓe kadi ɓe salmina fota wona seeɗa merci beaucoup à ma maman préféré ɓe wiye maman Chafiatou kamɓe kadi ɓe jooɗi toon fewndo e Laguiné yiɓe salmina fota wona seeɗa andi kamɓe kadi neɓata hara ɓe hewtiti Dakar ɗo donc merci beaucoup aussi Umu Ba kadi no salmina fota e Saviola no ɓuuri yakkamti ta hawju inchallah aray ka plateau ɗo inchallah e wadda émission labaɗo inchallahu rabbi voilà DJ Azaya nane mi haalaneno kam minuma préparanno aray an kadi ɗamin jara hiɗa torolan son lan andi son ma on kanko ƴettu tun Azaya o naadi ka nder ɓernde makko inni ko Azaya woni ɓernde makko nden himo wiye DJ Azaya pay konko gandintinɗa kadi tous les dimanches ton e Alizé club haray himo ton haray kadi ko jama on ɓurtu andude tous les dimanches haray ɗe mari soirée 100% guinéen waɗowo ton e Alizé club enen e Jama TV enen e la nouvelle génération des DJ wono DJ Aya DJ Boss kañum e DJ Lamzo et moi-même DJ Billy haray koyon andu DJ Ibou Dof Dansal kadi yeggitaka ɗum noon DJ ɓeno ɗuuɗi koy minen en fof min natinoye mum merci beaucoup DJ Bella Joli mon grand frère kanko kadi ko neɗɗo mo andintinɗa kono mi waɗirta émission ni koyo jooɗoynalan carrément wonde aray mo jooɗi yeesa moynalam mbiɗi non waɗirɗa addirni donc merci beaucoup DJ Bella kanko kadi min nayi ko bras droit ka galle ɗo kanko kadi mo salmina fota andi noon mo ari ha ɗo jonnama ñaami ronki ko dédicace joni ɗo mo ñaami o ma ɗum salminimo aray on tigui ko dugula te ɗo gandi dugula guerantako ko ɗum waɗi simi aray ɗo minna madame Ba merci beaucoup madame Ba waaw koko nit ku baax la neɗɗo moƴƴo mo andintinɗa tuma men ari ka galle ɗo o kanko innata men he are soƴƴo ga haron merci beaucoup madame Ba an kadi hiɗa salmina fota wona seeɗa billahi mi weltike mi weltorike kañum e boboro andon himo wiye Hasanatou on noon ɗo gandi ko giɗɗo ɓerde anden noon sa memimo wara a memilan donc on ɗon kon hokkidiri lamin kadi ay mo ɓe emo Allah hokkidiri on donc merci beaucoup Hasanatou bobo donc kankadi himo wadde golle laɓade ka carrière DJ Billy parce que kankadi
si tawino o yombinanano lam pijiɗin harayno pijiɗin no ɓurti sattude par ce que ɓe innima si tawi ɗa hiɗi goɗɗo ɗo yaadude si tawi tun no yombude entre mo famudema haray o jonnima SL mo ƴawra fi ko fokkutuɗa ton donc Omar Bari kadi no salmina fota wona seeɗa merci beaucoup Omar Bari souvent min on waɗay tun 78 waɗon 116 waɗon 82 waɗon 38 naton en direct ka Jama TV ɗo wawen wadde émission photo ɗo donc si tawi ɗon moƴƴi kadi grand wuri si tawi Azaya on pari DJ Azaya si tawi an kadi a pari mi jonnama DJ Azaya on Azaya joni pour ma an DJ Azaya donc maydaro en Azaya beaucoup Azaya kadi ko voilà an noon fans ɓe ma ɓen ɗuuɗi ɗo koye Azaya par ce que wono DJ Azaya en fof no ɗo merci beaucoup Teli Wuri kankadi mo salmina fota big manager Teli Wuri an noon ɗaɗi émission ma Teli Wuri kadi no salmina fota wona seeɗa merci beaucoup aussi Lamine kadi yeggit salmina fota wona seeɗa réaction ji ɗin ka Facebook merci beaucoup aussi Famata kankadi mo salmina Famata mo ne na fota donc ko noon yarata haray koko wolten kon tun tous les mercredis haray ɗen ɗo waltata ɓayɗen andi si tawi ndi weeli tun ndi waltata donc ko noon yarata tous les mercredis mi haalani on émission ko à partir de 17h30 jusqu'au 18h30 donc fewno hiɗen e 18h17 haray wano joɗorɓe Médina fop ɓayɗo gandi mo be e ka jibina ɗon min kadi noon ko Médina mi andi donc aray kamɓe fop ɓe salmina fota wona seeɗa wano Jang Amina en kamɓe kadi ɓe yeggitaka e ray kadi no salmina fota wona seeɗa mom kanko ray accutu tofiije ɗe wonɗa moƴƴinde merci beaucoup aray kankadi mo salmina fota wona seeɗa le grand boutiquier de Médina imo wiye Abdourahmane kankadi o yeggitaka hay seeɗa Elage Junior kadi no salmina fota wona seeɗa mi arte tugoni lan DJ gisna la télé ba merci beaucoup Elage Junior voilà on ɗon kadi ko weldijo amani c'est mon ami, mon frère depuis longtemps kankadi mo salmina Momar Oscar borom le 2 novembre ton e voyageur kankadi mo salmina nani 2 décembre Oscar maɗum inna hombo woko lil moni are kankadi mo salmina fota wona seeɗa Dip merci beaucoup Dip e ko noon yarata tous les mercredis bon mi falete okkirde seeɗaɓe dédicace taw waɗen dernier clip on après waynito ɗen donc mi aray mi okkana wano Abdoulaye depuis marché sante yalla kankadi mo salmina fota wona seeɗa sa wi ka Abdoulaye yaha ka Pape Diallo koko tamit sama tailleur bu mag boobu jërëjëf Pape Diallo moom lu mu ñëwul rek baaxul merci beaucoup Pape Diallo kankadi mo salmina fota wona seeɗa merci beaucoup aussi à Doudou Diop kadi no salmina fota wona jar ka fabrique Ibrahima miñan commissaire kankadi mo salmina fota wona seeɗa Mr Am on ɗon kadi ko miñirawo commissaire haray kankadi himo salmina fota wona seeɗa Youssouf depuis Allemagne kankadi o yeggitaka haray ko noon yarata merci beaucoup Youssouf depuis Allemagne kankadi ko inata on kontu ko gorejo mo andintinɗa neeɓi yaadude men neeɓi haylodude mais noon grand wuri si tawi bonata a ɗaɓɓitana lam boma taw teganalam mo à part ɗo yomi gaynito ɗo seeɗa donc beaucoup Youssouf kankadi ko pay kunkum bantingel ɓay mi haalani on bantingel goto gaynay merci beaucoup Sophia kadi no salmi fota wona seeɗa Sophia sama harit sama doomu nday yo Allah dande no yo ñiire kadi muusite sina ɗum en ittayde fop merci beaucoup bébé Zeyna voilà Aïssa depuis rue 19 yeggitaka haray ko ni yarata Mariama Dielo Ba en ce moment elle est là-bas en Guinée Conakry himo wiye Halimatu Daleng kankadi himo salmina fota wona seeɗa hajja Halimatu ñaani andi ko Halimatu Daleng o ɓuri labede ko ɗum simina mo Halimatu Daleng himo wiye Halimatu ñaani depuis ton e la Guinée Conakry kankadi mo salmina fota wona seeɗa merci beaucoup Ismaïla yeggita Ramses ankadi a yeggitaka haynde wotere jiwum ko ganditinɗa ko menen tiguine ikun rue 17 ɗon donc merci beaucoup aye mo tugoynama léegi maglade
Merci beaucoup aussi Lamzo Yegitaga Lamzo Wora Lamzo merci beaucoup Ankadi a weltanama fota fota wana seeɗa hadiyatu ma jumelle on ko menen ɗiɗo hawti jour anniversaire mo salmina fota fota wana seeɗa avec mes deux emails depuis rue 19 angle 8 maɗum rue 19 angle 6 donc ko noon yarata merci beaucoup aussi à Mariama Kesso depuis rue 4 maɗum inna rue 19 kankadi mo salmina e bollaji bandi tondeuse kankadi mo salmina fota fota wana seeɗa nenala mo jarti ko affaire bi ni merci beaucoup bollalji a salminama kadi yo Allah yoɓe ɓernde ma ndeng merci beaucoup aussi à Amzo Dollar kankadi mo salmina fota merci beaucoup à Boy Zal Zal kankadi anniversaire momi waɗi o iwtira e ɓawo min nima si tawi ɗa yiɗi ko DJ Billy woni wadde kon ƴettu tun téléphone ma on waɗa coucou. C'est juste pour vous rappeler l'anniversaire de DJ Billy qui aura lieu là-bas au Niani Night Club le 10 février. Haray ide wonde DJ Billy envoyé na lan ka numéro nga wada itun 70 wada 925 wada 62 wada 75 haray kono yarata. Merci beaucoup aussi Yaya Junior DJ FM kanka. Voilà, merci beaucoup aussi à mon frère, mon ami, mon frère Solomoni depuis Star Petit Boy. Maindaro e mboma arten joni waynito de mbayde reni hidenge 18h22. Maindaro e mboma.
beaucoup signé Mboma Barry donc on andi ko neɗɗo kadi mo andintinɗa ko artiste yo cippindo hoore mum mo fof hiiɗi ha donc merci beaucoup Mboma voilà ko ɗo kadi arrêté innen bon Saliou kako Sadou merci beaucoup Sadou Ba kan kadi mo salmina fota wona seeɗa merci beaucoup hara yan kadi salmina Alpha Oumar Diallo kan kadi mo salmina e sanu masi goto gaynayi jaɓudu a kella ay ka waɗa photoje merci beaucoup hara onon fof ɗon dora partage ugol émission ka page ji mum parce que iɗen andi enen fof koni yarata weela fiya émission ji ɗin hiɗen reeni carrément télé men on o udditi kadi o wawi arde ɗo e Colobane ɓurta ɓadade communauté guiné o par ce que eɗen andi sen ari ha kamunima noon ɗon noon hay goto wata majjude ɗon donc haray jama on fof no invité a yo aru waɗa découvrir télé on par ce que eɗen andi mo andintinɗa ko avenir guinéen on woni e makko ko télé mo andintinɗa o himo piirude fi surtout culture guinéen on ma ɗum culture pullo fouta o ma ɗum soso maninka fop min e tun guinéen on donc kadi si tawi hihim ko wowla ɗo kon e wooli piiw gotum kon andintinɗa hihi ko noon kon dérange ke ka noppi on tigi yara on tigi no tora yafuye parce que eɗen andi sagu men ko waɗeten kon fof koye wonu piiw ko andintinɗa koyo fof ndaaru satisfaire o e ɗimpiji ɗi wonde wadde ɗon donc haray onon ɗo fof hiɗon inna merci beaucoup hino ɗo noon déjà hiɗen andi carrément hiɗen e 18h27 haray noon ko 30 wonde waynitade donc en fuɗɗoto waynitagol ngol joni donc komi wolanta on kon ɗum si tawi DJ Bella udditi haray DJ Billy kañum koyo waynito donc donc ɗo yarata merci beaucoup DJ Bella so mango ngande kadi ɗa makkiya ha moƴƴi jes andi tum ɓay on tigi si tawi on tigi ko probléme ji tum ko yaari o makkiyete ko siko ay ka ko donc allez-y merci beaucoup DJ Bella mon ami mon frère mi alani on tuma mi watta émission o jotto wawa décortiquer émission on la ɗum ɗo no moƴƴi ɗum ɗo moƴƴa donc c'est mon grand frère l'homme que j'adore beaucoup aussi donc merci beaucoup DJ Bella merci beaucoup onon waɗɓe réaction ji mon ɗin surtout ka Facebook fop koko mi haalani on kon si tawi haala yaltiɗo ka labaka tun ande carrément na noon mi faalirara lan tori yafuye si tawi noon haala labama kadi ha yaltiɗo si tawi ɗum ka yaltiɗo tawi ko labama tun haray komi guinata on tun ko noon min faalira haray rendez-vous mercredi prochain min ni on yon kalu chaîne Jama TV on wawon darude ko feƴata ka Jama TV ɗo kon par ce que ɗen andi Jama TV ko avenir lagine o woni e Jama TV donc ko ɗo arte waynodiren e chers téléspectateurs joɗinoɓe darugol en ka émission waltata ɗo donc waltata kadi ari waynitike on inni on merci beaucoup haray ko rendez-vous mercredi prochain mahin daro en grand wuri a darana elan clip goto fu daranan Habib Fata ko keso on ɓay noon iɗen andi enen fof donc daranan keso on joni wawen fermirde on ɗon en attendant mi waynito wono Marliatou merci beaucoup e onon waɓɓe réaction ji ɗin ka Facebook fop on salminama fota wona seeɗa haray ko innugol on tun Sansi Masi merci beaucoup à toi merci beaucoup à DJ Ibou Masi DJ Nafa Jama kankadi o salminama moƴƴa Alpha Oumar kadi bye donc haray onon ɗo fof ɗon inna rendez-vous mercredi prochain quant à moi si tawi noon hiɗon faala darde Jama TV bonata semaine on fop ndaare rendez-vous ji ɗi Jama TV woni on waɗande ɗin par ce que iɗen andi ko télé mo andintinɗa komi haalni on kon tum ko avenir lagine on woni e télé on may ndaaro yen Habib Fata ko waynotiɗen bye mi yeeyi Rocktin' music. Cofinatawa. Deuga cofinatawa. Me